Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato, hahú loke abertura ba programa ou atividade korrida de kavalu iha Oekusi RAEOA. Iha abertura ne'e, Rogério Tiago Lobato hateten. Mário foin dehan, tinan 10 ona mak halo planu atu kuda halai iha Oekusi. Mas nunka realiza. Ohin, ita hotu hamutuk iha ne'e, atu halo ita-nia mehi ne'e sai realidade. Ha'u sempre dehan katak, ita atu hakat, atu la'o dalan ida naruk, ita tenke komesa ho hakat ida, pasu ida. Pasu ida-ne'e, maka ohin ita hotu mai hamutuk iha ne'e atu halai haree kuda halai. Baluk ini sen sus. Sus. Baluk ini sen sus. Sus. Sus, baluk ini sus. Oh, baluk ini. Señór Koordenadór Komisaun Ezekutiva, foin mai, foin daudaun ne'e ko'alia ho ha'u. Ita tenke buka fatin ida, ita bele halo para kuda halai ne'e buat ida permanente, definitivu. Ne'ebé, ha'u hanoin la kleur tan, nia ko'alia kona-ba rai ida iha Tono, rai luan, tanba iha ne'e ne'e ita sei halo investimentu barak, i iha sidade laran, entaun ita tenke dada uitoan ba iha liur, para hodi halo fatin ida para kuda halai. Iha Makau la'ós kuda de'it mak halai, kuda halai, asu mós halai hotu. Asu mós halai hotu. Neineik, neineik, ruin, asu ida halai hotu kan ne'e. Ha'u sente katak ita sei halo buat sira-ne'e hotu, tenke dinamiza desportu. Malae sira dehan hanesan ne'e, mens sana in corpore sano. Ne'e dehan katak ita tenke halo desportu, atividade sira-ne'e hotu para ita bele saúde ne'e di'ak. Ulun fresku i saúde mós bele di'ak. Ami sira-ne'e hahú uluk, ami sei ki'ik komesa joga kedas futeból, voleiból, basketeból, andeból. Ida-ne'e mak ita tenke komesa halo fali iha Oekusi. Tenke introdús iha Oekusi. Ne'e ita komesa husi kuda halai. Ita sei bá buka fatin atu halo kuda halai fatin. I ha'u rasik mós hanoin tiha ona, ohin saida maka ita atu halo estádiu ida likan boot liu para ita bele halo jogu futeból ou atividade sira seluk tan. Ita bele halo torneiu triangulár iha Oekusi laran, bele halo kria klubes oioin iha, ida iha Pase be, iha Oesilo, iha Niti be, iha duni Pante Makasar, para ita-nia joven sira bele kompete ba malu para halo desportu ne'e sai atividade ida ke importante. Ohin, ita halo atividade sira-ne'e enkuadra iha festividades ba 20 de Maio, loron restaurasaun independénsia. Ha'u bá rasik to'o Dili konvida señór Primeiru-Ministru atu mai to'o iha ne'e. Loloos nia mai dia 29, i dia 19, maibé tanba liurai boot husi Brunei mai vizita ita-nia rain, entaun nia husu para atu mai iha ne'e sedu. Iha eventu ne'e mós Señór Maximeno hateten katak. Ita haree iha ne'e ema barak loos mai, ha'u fiar katak ohin ema sira mai ne'e mai sa'e motór no kareta. Sira parese bá enxe mina. Entaun sira ne'ebé maka Entaun ohin maluk sira ne'ebé mak fa'an kombustivel ne'e parese hetan osan barak uitoan husi ita sira ne'ebé mak ohin mai haree eventu halai kuda ne'e. Pulsa, loja kios sira tesik ne'e parese ema hola barak, entaun ekonomia sirkula ita-nia komunidade ne'e. Aproveita oportunidade agora troka prezidente dala lima ona, prezidente ida ikus liu, agora daudaun. tinan ida iha fulan oin. Ita seidauk, ema karik sei bebé hela, ita seidauk halo atividades barak, maibé hahú iha tinan 2024, ita konsege hakat neineik ona ho atividades balun ne'ebé maka bele tulun governu, liuliu autoridade RAEOA atu implementa polítika autoridade nian iha parte desportu. Entaun, CDTL RAEOA, asosiasaun hamutuk 14, inklui ACOA, Asosiasaun Korrida Kavalu. Seluk-seluk ne'e hanesan boxing, karate-do, silat, futeból, bola voli, bola basket, atletizmu, motocross, xadrez, badminton, no seluk-seluk tan. Hamutuk 14. Entaun, ita halo hela esforsu lubuk ida, dala ruma ami halo koordenasaun direta ho Sua Exelénsia Sekretáriu Rejionál sira, ba asuntu tékniku nian, ba iha asuntu desportu. Dala barak ho Señora Sekretária Rejionál Edukasaun Solidariedade Sosiál, tanba desportu tutela ba iha ne'ebá. Ita hotu di basa liman. Husi APV 23 Online News, hato'o reportajen.